mëgherë era me të ndacu, ku e më ravallë kjerë në mëgheri. Roa të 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 Ai, lo continuo el Erico, bravo, bravo. Kamal Joba. Mogesal, me bitqelas. Gagwetsanit. Var Nana Tevzadze, Sirnagis rayonidan. Zalias asiamon. Shevasuleb simgeras Irma Sokhatsisas. Ro rogor Davida. Asigoro Davida. Davida, Davida. Ushendo Davida. Arminda, Arminda. Ismend, წარმატებები. Nume bute bishenti stovia, roro gor Davida. Davida, Davida, Davida. Gor Davida, Davida, Davida. Davida, Davida. Opa! Yari lo le la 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 la. Kajse mofçit. Ara ri sasaino simgara kapeton. Მეგობრებთან მღერით ალბათ ახლობლების წრეში ასე შემდეგ, მაგრამ სცენაზე მოდი კენჭი უყაროთ პირდაპირ, რა მეგობრებით არას. მეც ვამბობ არას. არა, მაპატიეთ არა. Ara kaptanın madlo. Yarın edin.